Sakantikon ia A·chikko koboron rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. South West Garo Hills Me'limo Apiculture Multi-Facility Centre-na pangchakani ro·ongko songe on·anga. South West Garo Hills Rerapara block-ni ning·o ong·gipa Me'lim songo Beekeeper Society-rangna Apiculture Multi-Facility Centre-ko rike on·a. Mongolbar sal, July 23 tariko, Skotong Minister Conrad K Sangma pangchakani ro·ongko songe on·angaha. Ia program-ko a·jani District Commerce and Industry Centre, DCIC aro Meghalaya Basin Management Agency, MBMA, bakrime ong·atangaha. Batanggimin July 6, 2024 tariko Me'lim Beekeeper Society dolrang Multi-Facility Centre-ko ra·bae on·china Skotong Minister-o janapangahanina knachake Skotong Minister-ni Me'lim songchi nanggipa kamna re·angani somoio joljol pangchakani ro·ongko songe on·e ia a·jani gisepon rika cho·ani kamrangna nanggipa tangka paisarangko chamatgen ine tangka paisarangko chamatani chitiko society-ni executive member-rangna pakwattangaha. Ia Multi-Facility Centre-ko matchotatna chu·gimik 1.52 crore mang nanggen, jeon napanggipa rama, multi-facility building kolrang, jakkalna nanggipa bosturang, bijoli processing unit ba uandake dingtang dingtang nanganirang gnang. Unbaksana chamatgiminoni skanggipa installment-ni 50% tangkarangkoba society-na on·angjolaha. Ia Me'lim Beekeeper Society-ko a·jani DCIC 2015 bilsioni nanggipa skianirangko on·e jakkaldilenga aro uamangni bija bitchioni tarigimin bosturangko badingna dingtang dingtang gadangrango cholko on·enga. Skotong Minister Conrad Sangma ia project-ni gamchataniko aganengon ian man·gnirangko bariatan baksana jolo songdoenggipa manderangni janggi tanganio baik kamgipa dake cha·ani chol ong·gen ine aganangaha. Indake chu·sokgipa project-rangko ra·bana man·na gita manderangni sorkari baksa bakrimaniko nanga ine aganangan baksana bajar antio me·gumurangko nangnikanirang batroroenganina ge·china jolni manderangko didiangaha. Unbaksana batanggimin somoio floriculture machine-ko a·bachengatani bidingo janapangenba gisiko nanggiparangko dolgastoko gale bako ra·chinaba didiangjolaha. Una agreba bijako jile bitchirangkosan jakkalaigija bija bitchiko rakkigipa biringkapko-oniko dingtang dingtang bosturangko tarina man·anirangkoba janapangan baksana ia Multi-Facility Centre-ko chu·sokotna manderangni joton ka·e kamrangko ka·aniosa pangchakgen ine aganangaha. Ia project-ko ra·baanichi a·jao mikkangchi namgipa ja·ku de·anirangko nikangna ka·dongsoenga, jeon bija bitchioniko dingtang dingtang bosturangko tarie songsalko tangdoatna dakchakanggen ine a·jani DC Hima Nayak aganangaha. Bon·kame Me'lim Beekeeper Society-rangba Skotong Minister-ni jakkaldilaniko aro jolo bija jilanirangko tangchapilatna dakchakanina mitelpilani katrangko aganangaha. Apsan daken a·jani Horticulture Officer LQ Dingdoba programo dongpae centre-rangko ra·bae on·ani aro gamchatani bidingo adita aganangaha. Ia programo Education Minister Rakkam Sangma, Mahendraganj-ni MLA Sanjay Sangma, Skotong Minister-ni jikgipa Mehtab Chandee, a·jani SP Bikash Kumar aro dingtang dingtang department-ni officer-rangba dongpae bako ra·angaha. East Garo Hills Dagal a·palo VWSC member-na songtaniko seokjanina a·jani PHE officer-rangko matnangata. East Garo Hills-ni Dagal a·pal songo a·jani PHE officer-rang mande ma·sigijako JJM-ni project-ni Village and Water and Sanitation Committee, VWSC-na seokanina Garo Hills Youth Solidarity, GHYS, Headquarter Williamnagar-ni President Andik Marak jegalataha. Mamung sorkarini dongimin niamo gita JJM project-ko man·gipa biapni wilwilao songdonggipa ba songtangni mandekosa senokna gita nanggenchimoba uamang dongimin niamni kosako kamrangko ka·angaha ine Marak matnangataha. Songni manderang gital seokgipa VWSC member-rangni bimungrangko JJM-ni see rakkigiminoniko nion Dagal a·pal songni saksaba dongjanina aiao inmanpilangaha ine Marak janapangaha. JJM project-na chamatgipa tangka paisarangoniko VWSC-rang jensalo project-ko man·ani ja·man kamrangko nirok simsakna 5%-ko chamatgipa donga, jeanan PHE officer-rangni kamrangko niatgenchimode ia tangka paisana mikboke kam ka·aniko mesoka ine Marak janapataha. Songdonggipa manderangna kakket ong·e kamrangko ka·e on·na man·a gita VWSC member-na songni manderangoniko seope uamangna name agan skie on·chinaba aganangaha. Unbaksana ia JJM project-na tarigimin detail project report-o pangchake kamrangko ka·china gita contractor-ko didian baksa ia project-oniko namgniko man·gipa noktangrangoniko niroke ka·na nanganikoba Marak janapangaha. Da·o dipet Dagal a·palo ka·enggipa JJM-ni project-ni kamrang namen ka·sinenganiko nikna man·enga ineba parakataha. Songni manderangni janapatani gitade ia project-ko matchotatgenchimoba bang·a namgnirangko nikna neng·gen. Maina wachikarini somoion chiringrangni dal·aniko nikoba ia JJM pipe-rango mamingchi jokanikoba nikna man·kuja ine ka·donggijani kattarangko aganangaha. Reservation policy-na manderangni ku·patianirangko ra·chakani tariko ra·doata. Meghalaya a·doko reservation policy-ni bidingo manderangni ku·patianirangko ra·chakna expert committee August 13 tarikona ra·doataha. Re·anggipa changoba ku·patianirangko ra·chakangkuna miksonge July 14 tarikona ra·doataha. Iani gisepon gitcham Justice aro expert committee-ni Chairman Mool Chand Garg bon·kame dingtang dingtang manderangoni ku·patianiko man·sona gita tariko dingtangatangaha. Da·o dipet bang·a manderang chong·motan GHADC-ni dilgiparang, NGO dolrang, senior citizen, social activist aro uandake dingtang dingtang gadango dangdike on·enggiparang expert committee-na ku·patianirangko batanggimin salrangko pakuatangaha. August 13 tariko manderangni reservation policy-ni bidingo ku·patianirangko ra·chakman·ani ja·manosa public hearing-na tarikrango parakatgen ine uiataha. Shillong Polytechnic chatri saksa kaisiani bidingo nambate am·sandichina EKG-ni DC-ko gronga. Badanggimin May 6 tariko Shillong Mawlai Polytechnic-o brigipa semester-ko poraigipa Tura Dakopgre-ni chatri saksa Diana Ch Marak uni hostel-o an·tangko kaisiani bidingo Garo Hills-ni adita NGO dolrang re·ange FKJGP dolni president Pritam Arengni dilanichi East Khasi Hills-ni DC RM Kurbako gronge nambate am·sandianiko dakchina didiangaha. NGO dolrangni chittio janapatani gitade sianggipani dingtang dingtang be·enni bakrango an·chi kamani ding·girang donga. Unbaksana porai rimskagiparangni uni kosako matnangani a·sel gisikni gita neng·nikanirangko man·e salgipino an·tangko kaisiaha ine janapangaha. Una agreba banggisio matabuanirangko porika ra·ani report-ko antignini ja·manon mahari ma·drangrangni jakona sokataha ineba Pritam janapataha. Ia ong·a obostani bidingo ma·drang maharina kakket bisalko ra·pana man·na gita East Khasi Hills a·jani DC Ram Kurbako gronge court-ni gita name am·sandianiko dakchina NGO dolrang mol·molangaha. Chokpot antini sosma jaborrangko Daren chibimao gualenga. South Garo Hills-ni ning·o donggipa Chokpot antioniko rongtalate chimonge dongimin sosma jeng jaborrangko Daren chibimaona galaniko nikna man·e jolo songdoenggipa manderang koborna parakataha. Uamangni uiatani gitade bajar committee-ni ia anti bajarko rongtalatna chakkegipa manderang chimonggimin plastic, sogimin na·tok, me·su samjakrang aro gipin jaborrangko Daren chibimaonasa galatenga ine aganangaha. Bang·a songrang jekai Bibagre, Dagalgre, Rampragre, Ringkapgre aro Ka·majolo donggipa Sipariona kingking ia Daren chibimako jakkalenga. Ia songni manderang Darenchiko auna miksuna, babilsini kamna aro gipin dingtang dingtang nanganirangna jakkalenga. Iani gisepon sosma jaborrangko chibimao galatgenchimode, ia chibimako jakkalenggiparangna sabisirangko on·naba donga. Mongsongbate bi·sarangna kenbegnigipa ong·enga ine songdoenggipa manderang koborna parakataha. Iarangko janapate Garo Hills-na patigimin Daren chibimako rongtale rakkichina aro kragija dake chiona sosma jaborrangko galataniko nirokchina ua bajar committee-rangko mol·molataha. Chibimarangko indake nosto ka·aiode chio donggipa jonturangkosan nisetaigija manderangba mikkangchi china dilna nanggen ine mikrakataniko ua on·atjolaha. Ministry of DoNER aro North East-ni bang·a scheme-rangna tangka chamataniko bariata. Monggolbar sal July 23 tariko ma·mong sorkarini Union Budget-ko chamatanio Finance Minister Nirmala Sitharaman Development of North Eastern Region DoNER Ministry-na 2024-25 bilsina adita bariate gong 5,900 crore tangkarangko chamataha. Jeon re·anggipa bilsio 5,792 crore-rangkosan chamataniko nikangaha. Unbaksana North Eastern Council, NEC-naba adita bariate re·anggipa bilsio gong 800 crore chamaoniko ia bilsio 820 crore-rangko chamatskaha. Apsan dake North East Special Infrastructure Development Scheme, NESIDS-na gong 2,491 crore tangkarangko chamangaha. Jean NESIDS scheme-ni niamo gita North East-ni a·dokrangna ma·mong sorkarini gita chu·gimik dakchakaniko on·enga. NESIDS North East-ni a·dokrangna rikachoani project-rangko kam ka·e on·enga, jekai ringani chiko sokatani, bijoli aro rama jal·angrangko, tourism-ni a·bao songsalko ra·dona, poraie skiani aro sana banani a·barango nangchongmotanirangko on·e dakchakenga. PM Divine Scheme-na gong 2,200 crore-rangko chamangaha, jean ia scheme-ni mongsonggipa miksonganiara rikachoanirangchi dakchake Prime Minister Gati Shakti-o pangchake North East-o mai a·bao nanganirangko nigrike songsarko tangdoatna, chadambe aro me·chikrangna janggi tangna dake cha·na cholko on·e dingtang dingtang a·bao kolgapatna dakchakenga. Ia scheme-ko Central Ministry-rang, North Eastern Council ba a·dok sorkarirang project ge·prakko agency-rangko nigrike kamrangko ka·enga. North East Enterprise Development Scheme, NEEDS-naba gong 70 crore-ona bariataha, jean skanggipa chasongni entrepreneur-rang, jemangan apsan gadango badingna soktopagijagiparangna scheme-rangko on·e dakchakenga. Unbaksana NEEDS chonchongipa enterprise-rang, jean gital project-rangko a·bachenggiparangna bariatna aro donsogimin unit-rangko chasong gitalni kolrangko jakkalna dakchakaniko on·enga. Iani gisepon North East-ni a·dokrango India Post Payment Bank, IPPB-rangko ge 100 branch-rangko a·bachengatanikoba parakangaha. IPPB Development of Post Ministry of Communication-ni ning·o a·bachenggipa ong·a, jekon ma·mong sorkari chu·gimik jako ra·e chalaienga aro tangka paisani gita dakchakna jakkalbaenggipa aro digital banking service-rangkon manderangna on·angenga. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.